Şükürler olsun Rabbimize, bu facialı vaqitlerde bu caminiñ işleri var da, o bize göñül bere. Onnen meşğul olaraq hayatımız o qadar qorqunçlı körünmey. İşleri başlayanda yabancılar bunı klub etip qullanır ediler. Bütün Qırım'ın içinde olduğı kibi biz olan, olar qoşan şeyleri epsini köçürdik. Eski sıfatına ketirdik. O caminiñ içindeki yazılar etsek, ondan soñ tek fenerler. Acayip yaraşıqlı fenerler aldıq. Olar assaq, içi tamam demeye mülkün. Kilim, maqatlar sımarlanacaq, ketirecek, qoyacaq, işi bitti. Soñ tıştan başlaycaq qısmet olsa.